Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma pini pangdakponlo Government College Higher Secondary Provincialized School along do-an free admission scheme mate Pragyan Bharat scheme amen pen BPL family mate ration card kedo ahemtun charli a-osomar atum college admission ahut income certificate pipajirdunde det ta chokpo. Income certificate alar ration card a-xerox slip pipajirdun ta choklo pusi pini CM ahukum ateng Education Minister Ranoj Pegu platform along pangdakponlo. Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma pini pangdakponlo Government College Higher Secondary Provincialized School along do-an free admission scheme mate Pragyan Bharat scheme amen pen BPL family mate ration card kedo ahemtun charli a-osomar atum college admission ahut income certificate pipajirdunde det ta chokpo. Income certificate alar ration card a-xerox slip pipajirdun ta choklo pusi pini CM ahukum ateng Education Minister Ranoj Pegu platform along pangdakponlo.